الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нужеда гӀурусал чӀалгӀунги батила магӀарулалъ бицинин, хасго хераздаги бичӀчӀизе букӀиз. ГӀемерисел гьал гӀулухъабазда цебе букӀараб заман лъаларо. Жеги гьал молодой имамзабаздаги гъов лъаларо. 90-й годах Дагъистаналда букӀараб ахӀвал-хӀал. 90-й санабаз 90-абилеб суналъ Малыгина масжидала жеги гьаб центральный машгит бан букӀичӀо. Гьеб заман буго гьелъие туркавги вачӀун фундамент тӀулеб букӀараб заман. Гьебги нижеда рекӀеда савларо, гьеб къамиш бугеб бакӀ букӀан, ниж гьанир мутагӀиллъун рукӀарал чи руго. Дарс бусулан Эчедаса Идрисихъа, Идрис хӀажиясухъа, Аллагь жиндир мунагьал чураги, цӀакъ къвакӀарав чи вукӀан. Ай, гӀурусаз абухъе задний гьечӀевин абухъ, скорость гьечӀев. Гъодин гъов Малыгиналда гъовги имамлъун вукӀана, гъува нижехъа чиги вукӀана, АхӀмадинги абун сторож. Гъуре цо данделъияле рачӀарал доб идеологиялъул гӀадамазул бутӀрул, цо идеологиялъул бетӀер, цоги цинги партиялъул бетӀер Возрождение абун неца дола чана батӀаяхъа гъо сторожасул рукъуре. Нижги гӀулухъаби армиялдаса гьанжиго-гьанжи рачӀарал. Неца дозда абуна, Дагъистан гӀудусадиго батанин, иманалдаги, исламалдаги, ихсаналдаги, гӀакъида ашгӀарияб, мазгьаб шафигӀияб, гьединанго тасаввуфалъул нухалде инкар кколарелъун, гьеб лъабабго куцалда нуеца гӀуцӀизе бегьуларищ гьеб Возрождение абун. Дов партиялъул бетӀер ццинги бахъун къватӀив ана, хъвартихьун вукӀарав дур мугӀалимасги жиндасан вагьабиюн абун рагӀулин абун. Вагьабиюн абизе букьуларев чи вагьабиюн вукӀулев щив абизе гурищха? Дие дун суфияв абун абизе букьулеб гьечӀунани, дун суфиявлъун щив абизе вукӀулев? Хадув гъов идеологиялъул бетӀер хутӀана гъува жанив, нижерги гъосулги кӀалъай улаго, гъов сторож вукӀана тӀарикъаталъул бичӀчӀи щварав чи, чӀахӀиял гӀадамасан гъос ниж кӀиявго рукъуса къватӀире гъуна, баракат бахъизе гьав кӀиявги вачун вачӀайилан жиндир рукъувейин абухъ. Гъозул щибха ккараб? Гъов цуяв хвана, щибго исламалъе пайдаги нахъе течӀо, дов цуяв лъутун арав кив вугевили лъаларо, Дагъистаналъе фитна-балагь гурони, жодоца Дагъистаналъе пайдаги гьабичӀо. Митингал гьеб заманиялъ 90-й годах гьагъаб парламенталда цере митингал улел рукӀана. ХӀежалъул заман. Кутакалдасан ораторлъи бугев кӀигоявги выступать гьарулан. Нижги гъуре гъуркье улел чи дарс бусизе армиялдаса щварал бетӀер цӀурурал чи нижги цо-цо чӀулан гъура щибде гъоз бицулайин абухъ. Гьанже цо къуялъ гъуве гӀудуве улеб махалъ ана гьужумалъ гӀадамал митингалахъ, гьужумалъ парламент бусиз, руччабиги бихьиналги цадахъ шушбиги жуги речӀчӀулаго. Гъодин гьужумалъ инегӀан цебе гъува аскӀусан улев Булъихъ вукӀана чӀахӀиял гӀадамасан, камилал гӀадамасан чи Бадрудинин абухъ. Нужеда гӀемерисезда лъаларищха? Гъос абун буго, Бадрудин афандияс абун буго, гьагаб жо гьабулуха дир лъимал, гьагаб жо гьабулуго абун. Цо къуялъ ана гьужумалъ парламент бусизе, дунги вукӀана гъува. Цинги нахъасан балагьун, шушби речӀчӀун, гьаб речӀчӀун, доб речӀчӀун, гъура рукӀарал гъол милицабазе неца лъикӀаб къимат кьула, гъол гӀадамазда релълъун гъол лъугьун рукӀарани гъуба бойна букӀулан. Гъол милицабаз гъоздехун щибго жо речӀчӀичӀо. Щибго жо речӀчӀичӀо. Дов аэропорталда рукӀарал милицабиги дица тула, гьагъал гъуре рачӀараса иманги яхӀги цӀикӀкӀарал ругин. Гьазул ахӀмакълъиялда рекъон гъоз ярагъ хӀалтӀизавун букӀарани, чанги гӀулухъанчиясул эбелги гӀудиланх. Эбелги гӀудиланх. Цинги, хадуб цинги дов митингазда выступать гьавулев вукӀарав чиги лъутанхъун хӀежалъул заман индал дол гӀадамалги рукъуре рикь-рикьун тӀагӀана, дозие дов ведущийги къварагӀичӀо, дов ведущийги вукӀана вахчарилев, довги хвана, долдаса хадуб гӀемер санал рачӀуго. ГӀемер санал рачӀуго. Нилъеда лъазе ккола, вацал, митингаз хӀукумат эхетулар. ХӀукумат буго гъуркьаде базе кколеб жо воспитание, тарбия кьун. Перевороталъги хӀукумат эхетуларо, эхетулеб букӀаран ГӀутбат бни РабигӀ, аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе къурайшаз витӀун вачӀидал, дуе бетӀерлъи къварагӀани, МухӀаммад, мун бетӀерлъун тела нижеца, гӀарац къварагӀани, бищун бечедавлъун мун гьавила, цӀар къварагӀани, цӀарги дуе гьабила, цинги унтун ватани тухтерги валагьила абидал, аварагас доб къабул гьабичӀо. ТӀаса гъуркье мина баларо. ТӀаса гъуркье мина балареб киниги обществоги тӀаса гъуркье баларо, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъуркьаде гӀуцӀана общество, иманияб общество. Иманияб общество. Гьелъ митингас щибго жо кьоларо, фитнаго руго. Сириялъул гьадабщинаб базар митингаздалъун байбихьарабу. ЧӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби ахӀделел рукӀана: «Ле, гӀадамал, нуецее муцӀа рагьуге, рагьун хадуб гьеб нужеда къазе кӀоларо», – абун. Амма цо-цо гӀелму бугониги гӀакълу гьечӀел. Аллагьас жодое жакъасеб къуялъ дуниялалъул сияса бичӀчӀи кьечӀел, чанго томазул тӀухьдул хъваниги, цебегӀанго жодорги Сириялъул бетӀерасулги гьуркьуб букӀараб ракӀ хвей, жодоца досда бецӀиялъул мурадалда напсалъул хӀузузатал бутӀаби халарун, Сириялъул халкъ ахӀана кӀалде митингазе. Щибха ккараб? Жакъа къуялъ Турциялде лъутарал Сириялъул гӀалимзаби гӀудилел руго жакъа Дамаскалде нахъе руссизе къварагӀун. Ще, Шам, Дамаск гьеб ккола гӀажаибго баракат бугеб ракь. ГӀажаибгоха, жакъа дозда ккола дов ХӀафиз Асад вукӀараб заман алжанин абунха. Алжанги букӀинарищха, къасе цуялда ниж Дамаск къутӀун улаго, дида аскӀове гӀадан чи вачӀулароан дихъа жо бахъизе яги дир жо бикъизе, аман бужилъи букӀана. Букьухъе ккуне жо букӀана, гӀатӀилъи букӀана, цоцӀаго цӀакъ росго щечӀониги, жакъа щибха бугеб? Щибха гьабулеб фитна къварагӀарал чагӀаз, тӀуцебесеб эргалда фитна къварагӀарал чагӀаз диниял, дунявиял чи куфруялде гӀунтӀизарула, гъозул би хӀалал гьабула. Сириялдаги гьединанго гьабуна, довила гӀалавияв рагӀулила, дов щивилиго рагӀулила, кинилиго рагӀулин абун гӀемер-гӀемерал жалги гьарун, халкъ тӀамуна данде. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясул рахӀимагьуллагьасул хвезегӀан цебе гъосухъа бусараб интервью бу. Гъос абулеб бу, жинда аскӀовеги вачӀун гӀудилаго ХӀафиз Асайица абунила: «МухӀаммад СагӀидин, уйщин жал капурзаби ругел, цо-цояз гьедин абулел рагӀулин. Жодор бакӀалда динго лъаларин, жагьилаб бакӀ бугин». Жинца гъосда абунила: «Я сиядата раис, я бетӀер, абунила, мун цогидаздаса хирияв ватизе бевулин Аллагьасда цеве гьединан гӀудил вугев». Гъос жинда абунила: «МухӀаммад СагӀидин, тӀасияб сунат жинца духъе цӀализе ритӀанани, жодор бакӀалдаса 20 чиясда гӀелму малъилебищин?» «Малъилин», – абуни жинца. ТӀасияб суналъ гъос гъо ритӀунги рачӀанила. Гьел фитна къварагӀараб маха щибха абулеб? Исламалъул церехъаби байбихьула критика абизе. Духовное управлениеги какизе ккеларищха? Гьеб духовное управление тӀуцевесеб къоялдаса нахъе гӀуцӀараб куц нижеда лъала кинаб захӀмалъиялде гьеб гӀуцӀараб аб. Чан чияс гьелъие гӀоло бигӀуду бетӀечӀев. Хасго 90-е годах чан чи ярагъги баччун хьвадичӀев, букьараб маха жив чӀвазе бегьулев вукӀарав, букьараб мах. Эхетана, жакъа къуялъ нуца халабе чан мадраса гьечӀебха, чан масжид гьечӀеб. Дица абуларо, духовный управление идеальный бугин. Идеальный духовный управление букӀизе рес гьечӀо, ще жакъа къуялъ нилъ ру ахир заманиялда ругел чи. Идеальный управление букӀизе ккани, идеальный асхӀабзабазул заман букӀизе ккола. АсхӀабзабазул замах. Амма духовный управлениялъ изагӀан жо баччана, баччулебги буго. ГӀайиб батанани, гӀайиб битӀизабе. Цо минаялда жагъаллъи бугинги абул, мина биххизе лъугьи чиясул чанго санабаз бараб, гӀемер-гӀемерал строителалги хӀалтӀарал, дол чанго строителас рухӀги кьураб, гъуркьун бомбаги кьвагьизаби хадубехун букӀине-букӀинебили лъалареб жо хӀалев чиясул мисал бу, доб заманиялъ ГӀусмануйнат биххизе, халифат биххизе хӀалтӀарал чагӀазул мисал, доздаги ккун дол англичаназ жодое обещать гьарурал жал кьезе ругелинав. Англичаназ обещать гьабун букӀана ХӀусейн бин ГӀали ал-Гьашими, жив наслу бацӀцӀадав чи вугониги Саудиялъул, мунила бетӀерлъун телила ГӀусманюназул халифаталда данде вахъайила, гьеб цӀар нужер габуни букӀизе рекъараб бугила, нуж наслуги кӀудиял гӀарабалги нужин абун. Дов тӀамуна ГӀусманюназул давла биххизе. Хадуб щибха ккараб, бусурбабиги рикь-рикьана гӀарабал, 22 хӀукуматалдеги рикь-рикьана, доб англичаназ досие кьурабщинал долха маргьабиги досие щвечӀо, хутӀаралги балагьалъукье ккана, фитнаялъукье ккана, нилъерги гьеб бужу ккезе бух. Хасго Дагъистан ккула, Аллагьас цӀунаги гьаниб фитна багъариялдасан Кавказалъул детонатор ккула, бочка пороховой. Чачанални цо нация бу цуял-цуяз ккурал чи, нилъер 45 нация, на каждом ауле свой Шамил абун керен бухулел ругел, лъица нилъ чӀезаризе ругел. Нилъеда лъала 90-абилеб санабаз аварский рэкетазул къукъаби цоцалъ рагъилел рукӀарал, лаказул, кумиказул, Хасавюрталда гьаниб тенгелик, дубехун Народный фронт, гьеце цугида букӀараб базар, фитна, доб бихьарал далгӀаги чӀехӀиязулгӀаги гӀакълу букӀизе ккеларищ жодор наслабаз абизе левас? Гьанив вачӀа, ва гӀудучӀа цумун, гӀудучӀа. БукӀизе ккеларищ? Дора къватӀисан рахӀаталда ругел чагӀаз, нуж оккупациялда гъуркь руго, нуцинги ха капураб хӀукуматалда гъуркь руго гаргадулел заманиялъ, доздаги лъазе ккулан, дол оккупациялда гъуркь доз абухъе ругунани нилъ, кьутун къватӀире инагӀан изагӀан чӀехӀе-чӀехӀиял мадрасаби ру доз аниран тарал гӀакълуги лъайги гьечӀолъиялъ хӀалтӀизаризе бажаричӀеб. Оккупациялда гъуркь додинаб кӀуди-кӀудиял гӀалах гӀадинасе зданиеби радулеб маха нуж кир рукӀарав ахӀмакъин абизе. Гьаниб хӀалтӀи гьабизе сиясаги гьечӀо, гӀакълуги гьечӀо. КъватӀибехун рагӀи абизе бихьинчилъиги гьечӀо, ще Дагъистаналдаса гӀемераб чуруклъи бу Турциялда абизе къваранани. Гьанибги дубаги дин цулъидал бугеб? Дубехун ал-амру бил-магӀруф кколареб Дагъистаналдехун кколеб абулеб жуги букӀули? Дубаги дин, анибги дин. Анибехун хӀапдезе бигьабуще, доб жодохъа бурчӀун ара мух-мух къварагӀун букӀунх. ЦӀар къварагӀун букӀун, нилъ рукӀине бегьуларо, гӀадамаз букьу-букьухъе хӀалтӀизарулел квер бацӀлъун кӀал бацӀцӀулех. Цоги гӀулухъабазде дир гьари. Нуж рукӀуге идеологический сифилис ккезех. Идеологический СПИД ккезе. Ще гьеб ккула чурук гьабунти. Гьеб идеологический гьеб кида ккулеб, гьеб ккула идеологический гьеб унти, мухӀканав лъалев чиясдасан лъайги бусичӀого, цеве ккара-ккарав чиясдасан гӀелму бусизе лъугьараб заманалъ. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀиясул рагӀи ккола: «Инна гьазал гӀилм», гьаб гӀелму, «динун», дин буго, «фанзуру гӀамман таъхузуна динакум», нуж балай лъидасан нужеца дин бусулеб бугеб амха. Динищ бусулеб? Кафир, мушрик, кафир, мушрик, кафир, мушрик, кафир, мушрик. Зикруйищ гьаб бугебха? Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб бу, цинги жиндир тӀухьдузда жаниб чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби хӀинкъанила гӀадамал куфруялде гӀунтӀизаризех, чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби. Берцинго гӀарабалъ кӀалъазе лъаларел гӀадамал, грамматический куцалъ ав кафурав вуго, дов бусурбанав вуго, ансухъейищ кьун буго алжаналде улев, алжаналде уларев абун гӀадамал рикьизе кьун бугебила? Цо кӀигояв вукӀун вуго салафиязул КагӀбаялда сверухъ тӀаваф гьабулев, ав цояс абун буго, нилъ кӀиявго гурони алжаналъуве уларин, хутӀарал щирал капурзаби ругин. Ав цояв цо дав цӀодорав вукӀун абун буго, я вацин, абун буго, зобал ракьаздаса гӀатӀидаб алжан Аллагь цохӀо нилъе кӀиясегойищинха бан бугеб, гури? Я. ЦохӀо нилъе кӀиясегойищин бан бугеб. СагӀудиялъул гӀалимзаби жакъа массовый куца жани тӀамулу, ще тӀамулуги гьадаб жодоцаго бухъараб дун кӀунире жалго ккунх. ТавхӀид, тавхӀидинги абун, дол дура ругел гӀадамал махсараде кквечӀого, радал бакъанида чӀумал тӀамизегидал тӀамун рукӀарал анани, хвел-хубалъул пикру гьабизеги дол тӀамун рукӀарал анани, доб ХӀираалде рачун, цинги доб ХӀираалъул къисабиги рицун рукӀарал анани, батӀа-батӀиял зияратал риххичӀого дозул историяги дозда малъун букӀараб анани, дозда дол батӀаяхъа ратилан. Ратилароанде? Дозда дол батӀаяхъа ратилан. Доз кӀалалъул тавхӀид кьуна дозие, амма ракӀ беццги гьабун. Доб беццав чияс букьара гьабизе бегьулха. Доз дол каналлъун гьаричӀо, рекӀел басират бацӀцӀадаллъун гьаричӀо, хӀакъаб хӀакъаблъун бихьулеллъун гьаричӀо, батӀулал батӀулаллъун бихьулеллъун гьаричӀо, доз дол махсараде ккун. Махсараде ккунах. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъер гӀун бачӀулеб молодёжалда лъазе кколеб жо. Ал-Имаму Гъазалияс щиб хъвадулев бугеб? «Ва ла низама», ихӀялда, «илла фил вахӀда», цулъиялъулъ гурони низам гьечӀила. Цулъиялъулъха. Дагъистаналъул халкъалъеги низам букӀулани цулъиялъулъ, «ва ла фасада илла фил касра», гӀемерлъи рикьалабазулъ гурони фасалъиги гьечӀил. КӀванагӀан нужеца хӀаракат бахъе цулъизе, гӀиси-микъинаб жо сабаблъун къацандизеги къацандуге. Жакъа къуялъ нилъее Аллагьас исламияб диналъе ресалги кьун вуго. Нижеда абизе кӀула гӀараб улкаялда гьечӀел ресалги ругин абун. 23 сумуни Сириялдаса нахъ руссаралдаса нижее жеги мишаят гьабурав чиги гьечӀо, гӀаксалда, милициялда индал гӀаксалде чес кьула нижее, тӀукӀалъги щибха къварараб? ТӀуа щиб къварараб? Жиб-жиб МВД-ялда жаниб как балеб бакӀ бу къварарав чиясе как базе. Амма гьаб гьанже цӀалун, цинги къватӀибе лъутун араб молодёжалда доб СССР бихьичӀо. Ниж руго 86-абилеб соналъ Хасавюрталда балъго цӀалулев мах тӀаде участковый милиция кӀанцӀун лъутарал чи аскӀоб букӀараб рукъуре, дида лъала дун лъутараб куцха. ЦӀакъ бакӀилан камераги нахъасан лъун бахъизе кин дун домаха лъутулев вукӀарав, каком скорости абухъ. Гьединан рукӀарал чагӀазе нилъее кьер-кьерал машгиталги кьураб маха, мадрасабиги кьураб заманиялъ, букьухъе как ахӀизеги риччараб заманиялъ нилъер щибха гӀайиб бугеб? Нилъер гӀайиб буго нилъ цулъунгутӀи. ГьабсагӀат Хасавюрт буго гӀалимзаби гӀемераб бакӀха. МагӀданул гӀуламаин абулев дицани мех-мехха абула жагьилзабазул цӀураб шагьар бугинамха. ГӀалимзаби гӀемерал гӀемерлъиялъ бетӀерги сверараб. ГӀемерлъиялъ. Неца доздаги чанго нух абуна: «Ле, гӀадамал, гӀалимзаби! ГӀалимзабаз бараб жо гӀемераб букӀула. Гьадаб Сириялъул балагь буго гӀалимзабаз гьабураб балагь. ГӀалимзаби цулъунгутӀиялъ». Неца абула: «Ле, Хасавюрталъул гӀалимзаби, нуца щуго батӀияхъа как ахӀиялъул магӀна щиб букӀул? Неужели, вац, нуж бегьуларел цере ругезда нахърилълъине? Я нужер иттибагӀ букӀизе ккола нахърилълъи. Нахърилълъине нуж чӀухӀун ратана, ниж бугъби руго, ниж гӀалимзаби руго, рукӀизе те нуж. Ягъари нуж гьел бугъби цадахъине бегьуларищ цо борхалъуде? Гьеб киналго бугъбиги рекъунецав Хасавюрталда цо как ахӀи гьабизе». Жакъа как ахӀиялъулъ, Цулъуларел Дагъистаналъул гӀалимзаби Палестинале инегун жигьад гьабулеби? Я. Нилъеца кьулеб хӀукму кьезе ккола гӀалимчияс гӀадамазда, гӀадамазул бичӀчӀи, лъай, барччи, барччунгутӀи, гъозул халабун. Гьелъ дова больницаялда вукӀула хирургический операция гьабизегӀан цебе наркоз кьулев чи. Дов наркоз кьулев чияс халабула гъов чиясул, цинги халабула гъов чиясул рекӀел къуват, къаркъалаялъул сахлъи, барччизе кӀулищ досда наркоз, кӀуларищ, анестезиолог гурищ досда абулеб, кӀулищ, кӀуларищ халабула, гьебмахагуни досие наркоз кьулар. ГӀалимзабиги гьедин рукӀизе ккола, общий халкъалъухъ балагьун жодоца хӀукму кьулел. ТӀухьуда бугин абун щинаб жо кьезеги бегьуларо, инвалидасда тӀадеги къулун абулеб буго, ва акъимис салата Къуръаналда хъван буго, мун как бай дуца, какде вахъа, вахъаде, вас абулев, не могуйилан. Гурищха? Не могуйилан муха. Цин гъол гӀадамал гьаризе ккола, гурищха, къварагӀун батанани дагӀба гьечӀого, къуй цинги щуяб какие ахӀулеб каки щуго батӀияхъа ахӀун, жигьад, жигьадин абун чи дова ахӀде, жигьад букӀулеби? Я. БукӀуларелъидалха, вацал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьас бичӀчӀиги лъайги кьеги. БичӀчӀиги лъайги кьеги. Цинги ниж Сириялда цӀалулев маха цо гӀараб вукӀана, жакъа дова Дамаскалда вуго, бетӀер гӀадал гьабулан жигьадго жигьадин абун, рогьалил какде вахъулароан. Какдаса щварав неца гъосул карават гьанкӀезабулан, къум ила жигьад, къум ила жигьад, жигьадалде вахъа, жигьадалде вахъайин абун. Гьеб заманиялъ нилъер лъималазги бетӀер гӀадал гьабулан, Дагъистаналда жигьад бугищ, Дагъистаналда жигьад бугищ? Дун вуго ягъари, дура ругел гӀарабаз гьаниб бугеб жигьадалъе хӀукму кин кьулеб, нужеда 2000 километралъ дувегӀан вугев унтарав чиясе хирургический операция гьабулев тухтер кив вихьарав нужеда? Дов шаргӀияб хӀукму кьулев чиясда доб бакӀ лъазе ккеларищ досконально авалалдаса ахиралде щвезегӀан? Гьанивги вукӀун дица доба бугеб Палестиналъеги, дура ругел чагӀаз гьанив бугеб Дагъистаналъеги хӀукму кьулищ? Цониги нухалъ гьанив вукӀичӀев чиха. Гурищха? Цониги нухалъ гьанив вукӀичӀев чих. Кьулищ, вац? Кьуларелъидалха, лъазе ккеларищ цин бакӀха? Лъазе ккеларищ? Жакъасеб къоялъ Дагъистаналдаги рукӀун гьедин-гьединал жалазул чи бицизе лъугьин ккола гъов чиясул гӀелму цӀалараб бугониги гӀакълуялъул халал, недостаток букӀин. Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, дун халалъуни гӀайиб гьабуге нужеца. Цинги нилъ рукӀине бегьуларо нилъер гӀуцӀараб рукъ биххулелъунха. ГӀуцӀараб рукъ биххулелъунха. Жакъасеб къоялъ Аллагьас нилъее гьеб гӀуцӀи кьун бугоха. ХӀукуматалъул рахъалъги гӀараб улкабасаги нилъее бокьухъе риччанги тун, авулеб глава. Нилъеда вихьана кин кӀалъарав, гурищха? ЧӀехӀиязда лъала коммунистазул заманиялъ гьадинан кӀалъаларон хӀакимзаби. Жиб-жиб рагӀуда хадуб хъачӀвалан, чӀахъаги, чӀахъаги, чӀахъаги. Гурищха? Гьелъ нуцаги шукру гьабе, гъол хӀакимзабиги киналго лъикӀал кколаро. Гъоб нужер талихӀ буго, балъхъадере гъодинаб бичӀчӀи буго хӀаким ккеха. Нуца абула, хӀакимги лъикӀав вугони лъикӀ букӀули, нуца хӀакимги вигъизавугин, дибирги вигъизавугин. ХӀаким вигъизавуни гъосул подпись квешаб букӀулин, дибир вигъизавунани дарс кьезе дун вачӀарама туксун куматули машгитали жанибех. КӀиявго вигъизавугин, кӀиязулъго нуца контакт цӀуне бичӀчӀулев гури. Гьеб мехалъ нужерги дирги иш лъикӀ букӀулах. Гъолги нилъедаса изагӀан жо бурхарал чи руго. Нуца халабе дибирилан цо чи духунупран лъураб мат цеве. Дол тӀад ругезухъ гӀенеккун гурунани, гьагъаб русдал бетӀерун тичияс тӀаде бусулеби? Мунал чурав нижер Исуца микьго муцӀалъ гьавун бугоан дибирлъи, дун Сириялда вугема дома чиги рукӀичӀоха. Микьго муцӀаласан тунги бугоан, гъов цӀаларав чи вугичӀелъидал. Эбелалъ абуна, цо ургъел тӀасана хадируас, бетӀерун ти букӀана, радал яхъизегӀан цуял рачӀулан, хуркуму досул гӀакдаца цуял рачӀулан, авги довги вагъун вуго, цо вагьабги добги буго, цо бетӀерун ти асанамх. Жакъа гъо цере ругел чагӀазулги къимат гьабизе ккола, нилъер гъозул къимат гьечӀох. Къимат гьечӀох. Саламатаб русу батула кӀудияб. Канха вас нужер будунасе вуго 10000 гъурущ. 10000 бужахъа щиб жуго 10000 гъурущха? Я вац, 25 гурухӀалъ нилъе как ахӀул, нилъ какде ахӀулев чиясе, ма вац, мая мусун чӀезабуларищ гъосде? Жакъа нилъер руччабигицин двухсоткабазе рекӀун хьвадулеб мах. Руччабигицин гьаб бихьиназул бицейицин бициларин. Гьанже дол асхӀабзабазда бихьун букӀаран лексусазда хьвадулел нилъер руччабиги, нилъ двухсоткабазеги, цинги будунги дибирги кӀалибе кӀиго тӀириги тӀинкӀизабун, гурищха, цо бакъвазе бараб лъугьаха гьан гӀадинан чӀезавун, магӀару хъухъарелъе вихьун букӀарани, доз абилан, гьал бусурбаби, гьал бусурбаби абилароани. Я, ислам гьечӀо къарумалги, сихӀилалги, убуралги чагӀаз гӀуцӀараб жо, исламул сахаватал бихьинал чагӀазха. Бихьинал чагӀазха. Гьел ГӀусман асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс гъазватул гӀусралъе 124 миллионалъул гӀарац чӀехьараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул кварчӀанибе 124 миллионха. Гьеб ккола жакъасеб гӀарац. ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс исламалъул хӀалтӀи гьабулел чагӀазе 300 меседил гъурущ чӀезабун букӀана, гьеб кколеб буго жакъасеб гӀарцуде буссанани муцӀалъе 140000 гъурущ. Гьеб букӀана исламалъул тарих. Жакъа нилъ нилъехъ балайха. Нилъер дуниял гӀуцӀулаго нилъ диналъе регӀун гьечӀо. Гьанже цо «Ассалам» газета хъвайилан цояв вачӀани кидаго гьардел рукӀула гьалха, букьарас хъвазе те. Гурищха, цо тӀатӀала дибира цо сбор гьабунани цо щиб букӀанчӀо, гьав гьардел рукӀула тӀукӀа чӀечӀого. Я, гьардез тугеха, дуда бугеб багьана щиб бугебха? Гури бугебха? Гьардез тугеха. Аб исламияб дин цохӀо дибир будунасулищ гъо бугебха? Киназулгоха дин? Гури бугебха? Гьайгьуялъ дин эхетуларо. Гьайгьуялъха. Дин эхетуларо. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бихьинал гӀадин рукӀизеха. АхӀмакъал жалги гьаричӀого гӀакълу лъаялдаги хӀалтӀизе. Гьаб нилъ ругеб хӀукуматги исламский хӀукумат гуро бугебха. Гьелъ нилъ рилълъине ккола машинаялъул кӀиябго гелелу гӀадинан, цоцаб взаимопонимание букӀун, гьедин абула цӀодорал гӀакълу бугел чагӀаз. Цингиха, милицаби ругониги гъол нилъер лъималу, магӀарухъ вугеб маха дида абула, милицалъун хӀалтӀизе бевлищ, неца абулан, бихьинчи гӀадин хӀалтӀулев вугони, букӀараб бакӀалда хӀалтӀизе бевлин. Амма бихьинчи гӀадин хӀалтӀулев гьечӀони, дибирлъунги хӀалтӀизе бевларин. Дие лъала цо ГАИялъул начальник вукӀана, лъикӀав чиха. ЛъикӀав чиха, машгиталда жанив рузман къоялъ радал хвана гъов бакъ баккизан гӀибадат гьалуге бакӀалаха. Бакъ баккизан гӀибадат гьалуге бакӀала. Гьел хӀаким вугин абунги нужеца чи сасикъав вуге, чанги хӀаким вуго, чанги гӀелму буго гӀалимчиясдасаги, Аллагьасукьаги хӀинкъар варагӀги такъваги бугевха. Загьиралъ чухъаялъ гуро чи халабулевха, радакье вахъун гӀудиялъ халабула гурищха? Расул ХӀамзатовас вакьад вукӀарав ЦӀадаса СагӀидин абун чи, досухъе тӀаде гъоркье хьвадулев чияс бицана нижее радал бакъанида вирдал гьарулаго ракӀ гӀудилев вукӀулаан досухъ. КӀудияв хӀаким, кӀудияв хӀаким, гӀемераб Дагъистаналъул халкъалъе жинца пайда гьабурухъ, гӀемераб Дагъистаналъул халкъалъех. Аллагьас цоцал адаб цӀунизе тавфикъ кьеги, вац, нилъех. Цинги цоцал берцинго рукӀизе тавфикъ кьеги, цинги, амма цӀодорго рукӀизе ккола. Дагъистан буго пороховой бочка, нилъ тухлъанани цо къуя кьвагьулеб, кьвагьизе тугех, кьвагьани эбел нилъер гӀодулах. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.